Ntxhais cov thaij tso YouTube tso xov xwm hais tias cov zaub no muaj khes mis, cov ntawd lam dag xwb dab cov phooj ywg dab. Ib txwm cov zaub no yog zaub poj xam phib dab. Lawv lam hais lam dag xwb. Niaj hnub niaj hmo ywg dej li no xwb, txawm yuav tua tshuaj los nws yuav tsum yaj thiab muab dej no ntxuav lawm tag li lawm. Kuv ces yeej tsis tshaj dej dab cov phooj ywg na. Yog muab hais li ntawd no ces nws kuj yuav tsis yog lawm thiab na. Yog muab hais li ntawd no mas tsis txhob noj mov thiab os. Mov no mas nws twb yuav rau pui rau ub rau no thiab, thiaj tau mov noj thiab no na yom. Ces hais li ntawd no mas yog tsis noj mov lawm no mas kuv kuj ntseeg tau tias tej zaum nws yuav keb qhais tau poj tau xam phib thiab no na. Cov zaub no ib txwm neeg noj thoob teb chaws yeej tsis tau muaj ib yam dab tsi txawv txav li na. Tsuas yog hais tias tus neeg nws thaij ua xov xwm tus neeg ntawd nws yog ib tug neeg es tsis paub txog qab hau dab tsi, nws lam thuam neeg xwb na, nws lam thaij es tso rau nws tus YouTube kom lawv cav nws tus YouTube xwb na cov phooj ywg na. Yees rau nej sawv daws saib cov zaub no ib txwm noj ua los txog tsam no noj txog tsam no yeej tsis tau pom muaj ib yam dab tsi txawv txav li na. Zaub zoo npaum li no na cov phooj ywg na. Tsis tau txhais hais tias tsob zaub no nws yuav muaj khes mis npaum ub npaum no no na. Twb tsis tau hais tej zaub no na. Tam sim no tej nplej tej mov noj tej los lawv yeej siv tshuaj du lug, siv pui siv puas tsav puas yam du lug na. Thaij rau sawv daws tau saib na. Ho tus uas tso xov xwm hais tias cov zaub no nws muaj khes mis no yom, tus neeg ntawd no mas tej zaum nws tsis tau paub txog cov zaub no xwb na, nws thiaj los mus thaij tau li ntawd xwb na cov phooj ywg na. Thaij rau sawv daws tau saib na. Twb tsis tau hais cov zaub no, tej nplej nram tej no los lawv yeej siv pui siv tshuaj los mus xwb. Yog tias thaij yog tias muaj khes mis lawm no mas kuv xav tias tej zaum tej mov tsis txhob noj thiab haus cua xwb thiaj tsis muaj khes mis na. Yog hais tias tseem noj mov thiab no ces tej zaum nws yuav tsum tsis dhau khes mis li, yuav tsum ntsib khes mis tas li li na. Hais rau cov phooj ywg sawv daws na. Thaij rau sawv daws tau saib na cov phooj ywg na. Hnub no kuv tuaj ywg zaub na, zaub zoo npaum li no. Kuv ywg zaub thaij rau sawv daws tau saib na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tej zaum nws tej tug kuj yuav hais li ub li no rau cov zaub no, tab sis cov zaub no neeg txhua txhua, neeg txawv teb chaws na yom, luag nkag rau peb teb chaws no, luag noj tej zaub no noj tshaj plaws li na. Twb tsis pom yuav muaj ib yam dab tsi txawv txav li. Tsis tas li ntawd, peb cov ua ua los peb yeej noj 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 thaum pib los txog thaum tam sim no na yom, twb tsis tau pom ib yam dab tsi txawv txav los yog twb tsis tau muaj dab tsi yuav txawv txav los na cov phooj ywg na. Twb tsis tau hais cov noj na yom, peb cov niaj hnub ev niaj hnub tua niaj hnub noj, niaj hnub cog niaj hnub ua cov zaub no, peb twb kuj tsis pom txawv txav li cas, peb kuj nyob raug nphaws thiab kuj tsis muaj ib tug yuav phem phem thiab kuj raug nphaws, ho lawv ua cov zaub no ib txhia lawv kuj muaj nyiaj tag lawm thiab vim cov zaub no na. Qhia cov phooj ywg na. Thaij rau sawv daws tau saib. Laug niaj laug nyoog kom sawv daws txhob nkees nkees na, lub sij hawm ua liaj ua teb los yog lub sij hawm ua zaub, txawm lwm tus yog hais li cas los hais rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Nej cov ua zaub txhob chim thiab txhob npau taws. Tsuas yog tus nws tsis paub thiab nws nws tsis tau paub txog hais tias cov zaub no na yom, nws siv mus rau li cas ua rau li cas, thiab kev noj kev haus khwv los ntawm cov zaub no na yom. Noj tsis muaj ib tug yuav txawv txav qhov twg, tsis muaj ib tug hais tias yuav raug khe mis qhov twg li na. Hais rau cov phooj ywg sawv daws na, nej kav tsij rau rau siab ua cov zaub no, nws yog ib yam khoom xim khab es muag tau yooj yim thiab ua tau yooj yim, khwv nyiaj khwv txiaj los mus rau faim no no ces ua tau raws yus lub siab xav na. Yog tias tseg, muab tej zaub no tso tseg lawm ces peb kev noj kev haus los kev khwv nyiaj khwv txiaj ces nws yuav tu na cov phooj ywg na. Kav tsij rau rau siab ua. Txawm lwm tus yog hais li cas los kav liam na, txhob chim txhob tu siab rau lawv na cov phooj ywg na. Cov zaub no zoo tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Tej tsob zaub loj li loj xwb na. Cov no mas tham tshab tshab cov phooj ywg na. Leej twg tsis tau noj no ces tej zaum nws tsis pom xam phim thiab, tsis tau noj mas nws tseem yuav raug khe mis na cov phooj ywg na. Hais rau cov phooj ywg sawv daws tau paub na. Vim yog thaum ub peb tsis paub na yom hais tias cov zaub no es nws qab npaum li cas thiab, cov zaub no nws ho zoo npaum li cas thiab. Peb tsis tau noj, tam sim no peb cov Hmoob es peb thiaj li yug tau tej me tub me nyuam tib co me nyuam me me aiv xwb no ces tseem yog peb tsis tau noj cov zaub no na. Neeg txawv teb chaws luag noj hom zaub no ces luag yug me tub me nyuam lauj. Tej ntawd ces ib co me tub me nyuam loj loj xwb na, ib co loj zoo nkauj xwb no ces vim yog peb tsis tau noj, peb cov Hmoob thiaj li yug tau tej co me nyuam me me quav qaib qaib dib na, vim tsis tau noj cov zaub no na cov phooj ywg na. Thaij rau sawv daws tau saib os. Cov zaub no zoo tiag tiag cov phooj ywg. Yog ntxov paub thaum pib teb chaws Nplog no muaj los yog peb teb chaws no muaj ces ntxov noj ntshe peb tej me tub me nyuam twb tsis me me quav no na, twb loj loj ib yam neeg txawv teb chaws na. Neeg txawv teb chaws mas tej me tub me nyuam loj, siab ntshua tib co zoo nkauj zoo nraug los vim tej zaub no zoo tag npaum li no thiab na cov phooj ywg na. Hais rau sawv daws tau saib os, sawv daws tau nrog kuv soj saib cov zaub no na, ywg ywg ces ywg li no na. Tso dej ywg tso sprinkler kiv li no xwb, nws kuj ua tau yooj yim heev na cov phooj ywg na. Nej cov tsis tau ua los yuav tau los sim ua thiab, ho cov ho ua ua lawm los txhawb nej lub zog thiab kom nej rau rau siab ua na. Rau rau siab ua, vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav tsis qaug zog thiab na. Txhawb nej lub zog kom nej muaj lub dag lub zog ua, lub siab tawv qhawv ua na cov phooj ywg na. Thaij rau nej sawv daws tau saib. Sib ntsib dua na cov phooj ywg na, sib ntsib dua lwm daim video na. Muaj tej yam txawv txawv los yog muaj tej yam zoo zoo saib, kuv tseem yuav thaij yuav tso rau nej sawv daws tau saib thiab cov phooj ywg sawv daws. Nej pab kuv tiv tam kuv tshooj YouTube thiab na, pab kuv share thiab os.